Karbi Anglong pen Nagaland adui ahoi along longle alam ki keklang. Diphu Revenue Circle keparlo Borjan MAC constituency arlo Khatkhati Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland adui ahoi along longle kejor kenam kachithipo alam ki puthot keklang. Sonsi NH 39 atovar apiakung Hindustan Petrol Pump athengno along kedo alongle chiri throksi alongle along elong ver adim alongsi land patta hini kedokok ajok longle hemphu bang hini keklang. Adunthu birta kelongdun ateng ke kedamtang ningkan 45 sose aphrang pen kedo inut karlitang Niamo Lotha atum alongle lapen kadokave chiri 30 an alongle adak dolo. Bangso angbong pen karlitang Niamo Lotha rengtik ahut abang chiri 20 an abang ke Karbi ato aphan kachinghon pen longle thak pikrailo. Bangso pen aphi penang an aningkan ke lapusi aningkan ningkan dambomlo. Laso aphi karlitang Barithe Teron ta longle chiri throksi patta chesalam ponsi ARO office pen patta pipondetlo. Laso chiri throksi alongle abang ahemphu bang hini mate longle patta hini kedokok ajok longle kachithi alam ki klangponlo. Laso ajok nat nat alam chepangjarsi suluk soda kedokok na pu pen Law and Order Khatkhati Police Station OC, Magistrate, ARO, SK Mondol, SGB, GB, KSA kaprek hamphang asong anta adim palidunlo. Bonsitame hin hin angbong longle hemphu lo pu kenangsot alo ARO Bokajan Magistrate atum along chepaklangpon rintilo. Lamthe abang pupu angbong kachetonte thektik ajok non amat longle hemphu binong ingvaipon thekthedetsi Council ato aphansi aridengsi senaiponthulo. Lasi ahokpet pen alongle hemphu binong abang kepangthekponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council, Land and Revenue Department pensi apor pen paklangponthupo pusi cheparaiponlo. Bonta isi kemanghu meme abang ke kosonsi along ver adim alongle le Council pen land patta kasemar longlok ma? Hala pu karlitang Barithe Teron Lurulangso Diphu abang ke inut Bokajan along kedo keche aso karlitang Harichan Gupta aphan kedamtang pen aningkan aphrang kuti atangka abat ador pen kachojor tang alam kita nangklangthu pusi cheroktok arat atum pen angthek alo kedokok ajok karlitang Barithe Teron atum ke ahemphu vek kalilo pusi adung arai arong arat atum pen erset prungset pen chepaklangponthu rinti. Hala pu lo charli asong atum pen ta Karbi Anglong ke Sixth Schedule apotsi keche kebi aso aphan longle kejor aron ave lapen mentune ta chedondun thekthe pusi Karbi Student Association Central Committee kongchunbang Desoi Teron lapen All India Karbi Student Union amephu Starson Tisso atum pen sitame chedondun thekthe pusi lamthe chepaklangponthu. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.